Namaskaram. A warm welcome to the Lalita Sahasranama Stotram chanting session. Swagatam to everyone who are attending from different places, and namaskarams, pranams. Similar to our previous classes, we will start with a mangalam to our gurus, and then we will chant the Dhyana Shloka, and after that the first verse of Lalita Sahasranama, and then we will do a quick revision from 110th verse onwards till 129th, and then we will move on to the new set of shlokas. Gurureva gatihi gurumeva bhaje gurunaiva sahasmi namo gurave na guroh paramam shishurasmi guroh matirasti gurau mama pahi guro. Dhyana Shloka. Let us visualize the form of Lalita Tripura Sundari before we start the Dhyana Shloka. Sinduraruna vigrahan trinayanam manikya maulisphurat taranayaka shekharam smitamukhimapi vakshoruham पाणिभ्यामलिपूर्णरत्नचषकं रक्तोत्पलं बिभ्रतीं सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणान् ध्यायेत् परामम्बिकाम्. ॐ श्री माता श्री महाराज्ञी श्रीमत्सिंहासनेश्वरी चिदग्निकुण्ड संभूता देवकार्य समुद्यता. We will quickly move to the 110th verse. So the panelists will be repeating after me, Amoga and Aditi. And I request all the participants, though you are on mute, please chant after I teach from wherever you are. Only once we will be repeating. Sarvaudana prita chitta yakinyam baswarupini स्वाहा स्वधामतिर्मेधा श्रुतिस्मृतिरनुत्तमा. सर्वौदनप्रीतचित्ता याकिन्यं स्वरूपिणी स्वाहा स्वधामतिर्मेधा श्रुतिस्मृतिरनुत्तमा. पुण्यकीर्तिः पुण्यलभ्या पुण्यश्रवणकीर्तना पुलोमजार्चिता बन्धमोचनी बन्धुरालका. पुण्यकीर्तिः पुण्यलभ्या पुण्यश्रवणकीर्तना पुलोमजार्चिता बन्धमोचनी बन्धुरालका. विमर्शरूपिणी विद्या वियदादिजगत्प्रसूः सर्वव्याधिप्रशमनी सर्वमृत्युनिवारिणी. विमर्शरूपिणी विद्या वियदादिजगत्प्रसूः सर्वव्याधिप्रशमनी। सर्वमृत्युनिवारिणी। अग्रगण्या चिन्त्यरूपा कलिकल्मषनाशिनी कात्यायनी कालहन्त्री कमलाक्षनिषेविता। अग्रगण्या चिन्त्यरूपा कलिकल्मषनाशिनी कात्यायनी कालहन्त्री कमलाक्षनिषेविता। ताम्बूलपूरितमुखी दाडिमी कुसुमप्रभा मृगाक्षी मोहिनी मुख्या मृडानी मित्ररूपिणी। ताम्बूलपूरितमुखी दाडिमी कुसुमप्रभा मृगाक्षी मोहिनी मुख्या मृडानी मित्ररूपिणी। नित्यतृप्ता भक्तनिधिर्नियन्त्री निखिलेश्वरी मैत्र्यादिवासनालभ्या महाप्रलयसाक्षिणी। नित्यतृप्ता भक्तनिधिर्नियन्त्री निखिलेश्वरी मैत्र्यादिवासनालभ्या महाप्रलयसाक्षिणी। पराशक्तिः परानिष्ठा प्रज्ञानघनरूपिणी माध्वीपानालसामत्ता मातृकावर्णरूपिणी। पराशक्तिः परानिष्ठा प्रज्ञानघनरूपिणी माध्वीपानालसामत्ता मातृकावर्णरूपिणी। महाकैलासनिलया मृणालमृदुदोर्लता महनीया दयामूर्तिर्महासाम्राज्यशालिनी। महाकैलासनिलया मृणालमृदुदोर्लता महनीया दयामूर्तिर्महासाम्राज्यशालिनी। आत्मविद्या महाविद्या श्रीविद्या कामसेविता श्रीषोडशाक्षरी विद्या त्रिकूटा कामकोटिका। आत्मविद्या महाविद्या श्रीविद्या कामसेविता श्रीषोडशाक्षरी विद्या त्रिकूटा कामकोटिका। कटाक्षकिङ्करीभूतकमला कोटिसेविता शिरस्थिता चन्द्रनिभा भालस्थेन्द्रधनुः प्रभा। कटाक्षकिङ्करीभूतकमला कोटिसेविता शिरस्थिता चन्द्रनिभा भालस्थेन्द्रधनुप्रभा। Aditi, can you repeat the second line again? This Dhanu Prabha. So Shirasthita onwards. शिरस्थिता चन्द्रनिभा भालस्थेन्द्रधनुः प्रभा। उत्तमम्। हृदयस्थारविप्रख्या त्रिकोणान्तरदीपिका दाक्षायणी दैत्यहन्त्री दक्षयज्ञविनाशिनी। हृदयस्थारविप्रख्या त्रिकोणान्तरदीपिका दाक्षायणी दैत्यहन्त्री दक्षयज्ञविनाशिनी। दरान्दोलितदीर्घाक्षी दरहासोज्ज्वलन्मुखी गुरुमूर्तिर्गुणनिधिर्गोमाता गुहजन्मभूः। दरान्दोलितदीर्घाक्षी दरहासोज्ज्वलन्मुखी गुरुमूर्तिर्गुणनिधिर्गोमाता गुहजन्मभूः। देवेशी दण्डनीतिस्था दहराकाशरूपिणी प्रतिपन्मुख्यराकान्ततिथिमण्डलपूजिता। देवेशी दण्डनीतिस्था दहराकाशरूपिणी प्रतिपन्मुख्यराकान्ततिथिमण्डलपूजिता। कलात्मिका कलानाथा काव्यालापविनोदिनी सचामररमावाणी सचामररमावाणी सव्यदक्षिणसेविता। The second line has to be repeated together. I gave a pause, so I restarted again. So it is one name which has to be repeated together. Kalatmika Kalanatha Kavyalapa Vinodini Sachamararamaavani Savyadakshina Sevita. आदिशक्तिरमेयात्मा परमा पावनाकृतिः अनेककोटिब्रह्माण्डजननी दिव्यविग्रहा। आदिशक्तिरमेयात्मा परमा पावनाकृतिः अनेककोटिब्रह्माण्डजननी दिव्यविग्रहा। क्लीङ्कारी केवला गुह्या कैवल्यपददायिनी त्रिपुरा त्रिजगद्वन्द्या त्रिमूर्तिस्त्रिदशेश्वरी। क्लीङ्कारी केवला गुह्या कैवल्यपददायिनी त्रिपुरा त्रिजगद्वन्द्या त्रिमूर्तिस्त्रिदशेश्वरी। त्र्यक्षरी दिव्यगन्धाढ्या सिन्दूरतिलकाञ्चिता उमा शैलेन्द्रतनया गौरी गन्धर्व सेविता। त्र्यक्षरी दिव्यगन्धाढ्या सिन्दूरतिलकाञ्चिता उमा शैलेन्द्रतनया गौरी गन्धर्वसेविता। विश्वगर्भा स्वर्णगर्भा वरदा वागधीश्वरी क्षम्यताम् ध्यानगम्या परिच्छेद्या ज्ञानदा ज्ञानविग्रहा। विश्वगर्भा स्वर्णगर्भा वरदा वागधीश्वरी ध्यानगम्या परिच्छेद्या ज्ञानदा ज्ञानविग्रहा। सर्ववेदान्त संवेद्या सत्यानन्द स्वरूपिणी लोपामुद्रार्चिता लीला क्लुप्त ब्रह्माण्ड मण्डला। सर्ववेदान्त संवेद्या सत्यानन्द स्वरूपिणी लोपामुद्रार्चिता लीला क्लुप्त ब्रह्माण्ड मण्डला। अदृश्या दृश्यरहिता विज्ञाति वेद्यवर्जिता योगिनी योगदा योग्या योगानन्दा युगन्धरा। अदृश्या दृश्यरहिता विज्ञात्री वेद्यवर्जिता योगिनी योगदा योग्या योगानन्दा युगन्धरा। Uttamam. We'll move to the new set of shlokas. You can repeat twice after I chant. We'll start with Amogha. Ichha Shakti. Ichha Shakti. Ichha Shakti. Jnana Shakti. Jnana Shakti. Jnana Shakti. Kriya Shakti. Kriya Shakti. Kriya Shakti. Swarupini. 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 So now I will chant the entire line together. Please observe the where I'm stressing and how I'm pronouncing. Ichha Shakti Jnana Shakti Kriya Shakti Swarupini. Ichha Shakti Jnana Shakti Kriya Shakti Swarupini. Ichha Shakti Jnana Shakti Kriya Shakti Swarupini. Sarvadhara. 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 Supratishtha. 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 Amogha, I'm not able to hear you. Sada. Continue. Supratishtha. Supratishtha. Sadasadrupa. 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 धारिणी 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 सर्वाधारा सुप्रतिष्ठा सदसद्रूपधारिणी सर्वाधारा सुप्रतिष्ठा सदसद्रूपधारिणी सर्वाधारा सुप्रतिष्ठा सदसद्रूपधारिणी इच्छाशक्ति ज्ञानशक्ति क्रियाशक्ति स्वरूपिणी सर्वाधारा सुप्रतिष्ठा सदसद्रूपधारिणी इच्छाशक्ति ज्ञानशक्ति क्रियाशक्ति स्वरूपिणी सर्वाधारा सुप्रतिष्ठा सदसद्रूपधारिणी इच्छाशक्ति ज्ञानशक्ति क्रियाशक्ति स्वरूपिणी सर्वाधारा सुप्रतिष्ठा सदसद्रूपधारिणी। अष्टमूर्तिरजा जैत्री अष्टमूर्तिरजा जैत्री अष्टमूर्तिरजा जैत्री लोकयात्रा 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 विधायिनी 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 अष्टमूर्तिरजा जैत्री लोकयात्रा विधायिनी अष्टमूर्तिरजा जैत्री लोकयात्रा विधायिनी अष्टमूर्तिरजा जैत्री लोकयात्रा विधायिनी एकाकिनी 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 भूमरूपा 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 निर्द्वैता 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 द्वैतवर्जिता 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 एकाकिनी भूमरूपा एकाकिनी भूमरूपा एकाकिनी भूमरूपा निर्द्वैता द्वैतवर्जिता निर्द्वैता द्वैतवर्जिता निर्द्वैता द्वैतवर्जिता अष्टमूर्तिरजा जैत्री लोकयात्रा विधायिनी एकाकिनी भूमरूपा निर्द्वैता द्वैतवर्जिता अष्टमूर्तिरजा जैत्री लोकयात्रा विधायिनी एकाकिनी भूमरूपा निर्द्वैता द्वैतवर्जिता अष्टमूर्तिरजा जैत्री लोकयात्रा विधायिनी एकाकिनी भूमरूपा। निर्द्वैता द्वैतवर्जिता। अन्नदा। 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 वसुदा। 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 वृद्धा। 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 ब्रह्मात्मैक्य। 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 स्वरूपिणी। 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 अन्नदा वसुदा वृद्धा। अन्नदा वसुदा वृद्धा। अन्नदा वसुदा वृद्धा। ब्रह्मात्मैक्यस्वरूपिणी। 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 अन्नदा वसुदा वृद्धा। ब्रह्मात्मैक्यस्वरूपिणी। अन्नदा वसुदा वृद्धा। ब्रह्मात्मैक्यस्वरूपिणी। अन्नदा वसुदा वृद्धा। ब्रह्मात्मैक्यस्वरूपिणी। बृहति। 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 ब्राह्मणी। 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 ब्राह्मी। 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 ब्रह्मानन्दा। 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 बलिप्रिया। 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 बृहति ब्राह्मणी ब्राह्मी ब्रह्मानन्दा बलिप्रिया। बृहति ब्राह्मणी ब्राह्मी ब्रह्मानन्दा बलिप्रिया। बृहति ब्राह्मणी ब्राह्मी ब्रह्मानन्दा बलिप्रिया। अन्नदा वसुदा वृद्धा ब्रह्मात्मैक्यस्वरूपिणी। बृहति ब्राह्मणी ब्राह्मी ब्रह्मानन्दा बलिप्रिया। अन्नदा वसुदा वृद्धा ब्रह्मात्मैक्यस्वरूपिणी। बृहति ब्राह्मणी ब्राह्मी ब्रह्मानन्दा बलिप्रिया। अन्नदा वसुदा वृद्धा ब्रह्मात्मैक्यस्वरूपिणी। बृहति ब्राह्मणी ब्राह्मी ब्रह्मानन्दा बलिप्रिया। उत्तमम्। भाषारूपा। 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 बृहत्सेना। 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 भावा भावविवर्जिता। भावा भावविवर्जिता। भावा भावविवर्जिता। भाषारूपा बृहत्सेना भावा भावविवर्जिता। भाषारूपा बृहत्सेना भावा भावविवर्जिता। भाषारूपा बृहत्सेना भावा भावविवर्जिता। सुखाराध्या। सुखाराध्या सुखाराध्या। शुभकरी। शुभकरी शुभकरी। शोभना। शोभना शोभना। सुलभा गतिः। सुलभा गतिः सुलभा गतिः। सुखाराध्या शुभकरी शोभना सुलभा गतिः। सुखाराध्या शुभकरी शोभना सुलभा गतिः। सुखाराध्या शुभकरी शोभना सुलभा गतिः। भाषारूपा बृहत्सेना भावा भावविवर्जिता। सुखाराध्या शुभकरी शोभना सुलभा गतिः। भाषारूपा बृहत्सेना भावा भावविवर्जिता। सुखाराध्या शुभकरी शोभना सुलभा गतिः। भाषारूपा बृहत्सेना भावा भावविवर्जिता। सुखाराध्या शुभकरी शोभना सुलभा गतिः। Uttamam. So there was a question regarding the previous one, Brahmatmaikya Swarupini, how to pronounce. So it's basically Brahmatmaikya, if I split, Brahmatmaikya Swarupini, Brahma Atma Aikya Swarupini, it's one word, Brahmatmaikya Swarupini. Somebody had asked the question, so I'm clarifying it. Brahmatma Aikya Swarupini, but we'll chant together. Brahmatmaikya Swarupini. We'll go to the next one. Rajarajeshwari. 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 Rajyadayini. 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 Rajyavallabha. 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 Rajarajeshwari Rajyadayini Rajyavallabha. Rajarajeshwari Rajyadayini Rajyavallabha. Rajarajeshwari Rajyadayini Rajyavallabha. Rajatkrupa. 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 Rajapitha. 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 निवेशित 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 निजाश्रिता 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 राजत्कृपा राजपीठ निवेशित निजाश्रिता राजत्कृपा राजपीठ राजत्कृपा राजपीठ निवेशित निजाश्रिता राजत्कृपा राजपीठ निवेशित निजाश्रिता राजराजेश्वरी राज्यदायिनी राज्यवल्लभा राजत्कृपा राजपीठ निवेशित निजाश्रिता राजराजेश्वरी राज्यदायिनी राज्यवल्लभा राजत्कृपा राजपीठ निवेशित निजाश्रिता राजराजेश्वरी राज्यदायिनी राज्यवल्लभा राजत्कृपा राजपीठ निवेशित निजाश्रिता राज्यलक्ष्मीः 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 कोशनाथा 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 चतुरङ्गबलेश्वरी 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 राज्यलक्ष्मीः कोशनाथा राज्यलक्ष्मीः कोशनाथा राज्यलक्ष्मीः कोशनाथा चतुरङ्गबलेश्वरी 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 राज्यलक्ष्मीः कोशनाथा चतुरङ्गबलेश्वरी राज्यलक्ष्मीः कोशनाथा चतुरङ्गबलेश्वरी राज्यलक्ष्मीः कोशनाथा चतुरङ्गबलेश्वरी साम्राज्यदायिनी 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 सत्यसन्धा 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 सागरमेखला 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 साम्राज्यदायिनी सत्यसन्धा सागरमेखला साम्राज्यदायिनी सत्यसन्धा सागरमेखला साम्राज्यदायिनी सत्यसन्धा सागरमेखला राज्यलक्ष्मीः कोशनाथा चतुरङ्गबलेश्वरी साम्राज्यदायिनी सत्यसन्धा सागरमेखला राज्यलक्ष्मीः कोशनाथा चतुरङ्गबलेश्वरी। साम्राज्यदायिनी सत्यसन्धा सागरमेखला। राज्यलक्ष्मीः कोशनाथा चतुरङ्गबलेश्वरी। साम्राज्यदायिनी सत्यसन्धा सागरमेखला। दीक्षिता दीक्षिता दीक्षिता। दैत्यशमनी दैत्यशमनी दैत्यशमनी। सर्वलोक सर्वलोक सर्वलोक। वशंकरी वशंकरी वशंकरी। दीक्षिता दैत्यशमनी दीक्षिता दैत्यशमनी दीक्षिता दैत्यशमनी। सर्वलोकवशंकरी सर्वलोकवशंकरी करी। दीक्षिता दैत्यशमनी सर्वलोकवशंकरी। दीक्षिता दैत्यशमनी सर्वलोकवशंकरी। दीक्षिता दैत्यशमनी सर्वलोकवशंकरी। सर्वार्थदात्री सर्वार्थदात्री सर्वार्थदात्री। सावित्री सावित्री सावित्री। सच्चिदानंद सच्चिदानंद सच्चिदानंद। रूपिणी रूपिणी रूपिणी। सर्वार्थदात्री सावित्री सर्वार्थदात्री सावित्री सर्वार्थदात्री सावित्री। सच्चिदानंदरूपिणी सच्चिदानंदरूपिणी सच्चिदानंदरूपिणी। सर्वार्थदात्री सावित्री सच्चिदानंदरूपिणी। सर्वार्थदात्री सावित्री सच्चिदानंदरूपिणी। सर्वार्थदात्री सावित्री सच्चिदानंदरूपिणी। दीक्षिता दैत्यशमनी सर्वलोकवशंकरी। सर्वार्थदात्री सावित्री सच्चिदानंदरूपिणी। दीक्षिता दैत्यशमनी सर्वलोकवशंकरी। सर्वार्थदात्री सावित्री सच्चिदानंदरूपिणी। दीक्षिता दैत्यशमनी सर्वलोकवशंकरी। सर्वार्थदात्री सावित्री सच्चिदानंदरूपिणी। Uttamam. There was a doubt again, there was a question, so I'll just try to clear it. So when a visarga is, after a visarga, if there is a ka letter, the ka akshara, vyanjana, If you remember the revision class we had on the pronunciation rules, it is a Jihva Muliya. So after Visarga, if there is a Ka, we will pronounce it as Raja Lakshmi Koshanatha. We won't pronounce the full Visarga here. Raja Lakshmi Koshanatha. No, we don't pronounce it like that. We pronounce it as Raja Lakshmi Koshanatha. This is how we pronounce it. So there was a question that somebody had asked, so I'm just clarifying this. This is a Jihva Muliya, the rule. So what I request now is for the, we stopped at 136th verse today. So I think we have another 30 minutes. I request the participants to raise the hands for practicing the chanting. Those of you who want to chant, I request you to raise the hands. Venkateshwaran Gopala. Let me go back to the last class portions. We will do from the place where we did the revision today, thing which was 110. So we will do from there. Yeah. Can you please chant this, Mahodaya? Sir, I have unmuted you. Sarvaudana Prita Chitta Yakinyamba Swarupini Swaha Swadha Matir Medha Shruti Smriti Anuttama. Shruti Smriti Anuttama. Together. Shruti Smriti Anuttama. Shruti Smriti Anuttama. Can you chant the second line again? Swaha. Swaha Swadha Matir Medha Shruti Smriti Anuttama. Uttamam. Dhanyavadaha Mahodaya. Aruna Ganesh. I've unmuted you. Punya Kirtif Punya Labhya Punya Shavanakirtana Pulomachachita Pandamochini Panduralaka. Aruna Bhagini, I'll teach once, listen and repeat once after me. Punya Kirtis Punya Labhya. Punya Kirtis Punya Labhya. Bha is a Mahaprana, okay? In this Labhya Bha. Punya Labhya. Punya Labhya. Punya Shravana Kirtana. Punya Shravana Kirtana. This na, this is a ta tha da dha na, which comes in Tavarga. Na. This is na and this is na. Shravana. Okay. Pulomajachita. Pulomajachita. Bandhamochani. Bandhamochani. Bandhuralaka. Bandhuralaka. Ha. Dhanyavadaha. We'll go to, yes, Bhavani. Can you chant the same verse? I have unmuted you. Bhavani, you're on self-mute. Ha. Can you chant this? Punya Punyalabhya Punya Shravana Kirtana Pulomajarchita Bandha Mochani Bandhuralaka. Bandhamochani Bandhuralaka. This dha is a Mahaprana. Dha. It has to be heard with. Yes. Bandhuralaka. Good. Thank you. Dhanyavadaha Bhagini. Anjana Devi. Can you chant this one? Vimarsha Rupini. विमर्शरूपिणी विद्या वियदादि जगत्प्रसूः सर्वव्याधिप्रशमनी सर्वमृत्युनिवारिणी। सर्वव्याधिप्रशमनी सर्वव्याधिप्रशमनी सर्वमृत्युनिवारिणी। धन्यवादाः भगिनी। भामिनी राजगोपालन। Ram Ram Ram. Ram Ram Ram. Can you chant the same verse? Yes, madam. विमर्शरूपिणी विद्या वियदादि जगत्प्रसूः सर्वव्याधिप्रशमनी सर्वमृत्युनिवारिणी। उत्तमं भगिनी, धन्यवादाः। Lakshmi Sundararajan, I have unmuted you. Can you try this verse? अग्रगण्या चिन्त्यरूपा कलिकल्मषनाशिनी कात्यायनी कालहन्त्री कमलाक्षनिषेविता। Uttamam Bhagini. From now on, it was a clear pronunciation. Only thing is you have to distinguish between this Shankara Sha and Sha, this Sha which is in green. Kali Kalmashanashini. So if you listen to the recording couple of times, you will be able to know the difference. Otherwise, it was okay. Good. Dhanyavadaha. Thank you. Mona Kulkarni, can you try the same verse? Bhagini? Mona Kulkarni, Bhagini? Agraganya Chintya Rupa Kali Kalmashanashini Katyayani Kalahantri Kamalakshanishevita. Uttama, same observation. If you can make out the difference between this sha and sha. So this is something which you will get it by practice. Just observe and listen to the recording. You will be able to. Otherwise, it was good, Bhagini. Thank you. Padma Narayan. Bhagini, I've unmuted you. Can try this. Tambula Purita Mukhi. Yeah, it's not changing yet. In other words. Okay. Tambula Purita Mukhi Dadimi Kusuma Prabha Mrigakshi Mohini Mukhya Mrudani Mitra Rupini. Uttamam Bhagini, Dhanyavadaha. Can mute yourself now. Vijay Lakshmi Parthasarathi Bhagini, can you try the same verse? Namaste Bhagini, can you hear me? Yes, yes. Yeah. Tambula Purita Mukhi Dadini Kusuma Prabha Mrigakshi Mohini Mukhya Mridani Mitra Rupini. Uttamam. Dhanyavadaha Bhagini. Pramod Mahodaya, can you try the same verse? You are on self-mute. YV Pramod. Nitya Trupta Bhakta Nirdiniyantri Nikhileshwari Maitrya Divasana Labhya Mahapralaya Sakshini. Can you chant again? I was not able to hear you clearly. Can you try again? Nitya Trupta Bhakti Nirdiniyantri Nikhileshwari Maitrya Divasana Labhya Mahapralaya Sakshini. Bhagini, only thing is we have to observe the Mahaprana Aksharas. Okay? Nitya Trupta. What we can do is I will chant once. You can repeat after me. Nitya Trupta. Nitya Trupta. Bhakta Nidhihi. Bhakta Nidhi. This Bha is also Mahaprana. I have missed to mark it in the red coloring. Bha is a Mahaprana, Dha is a Mahaprana. Bhakta Nidhir Niyantri. Bhakta Nidhir Niyantri. Nikhileshwari. Nikhileshwari. Maitriyadi. Maitriyadi. Vasanalabhya. Vasanalabhya. This Bha is a Mahaprana. Vasanalabhya. Vasanalabhya. Mahapralaya Sakshini. Mahapralaya Sakshini. Dhanyavadaha Bhagini. Let me go to Sushila Subramanian. Can you try this? Yes. Parashaktihi Paranishtha Prajnanaghana Madhvipanalasa Matrika Varna Rupini. Only one observation, Bhagini. This Parashaktihi Paranishta, after Visarga, there is a pa akshara. So this is a Upadhvaniya. So it has to be pronounced as Parashakti Paranishtha. So after Visarga, if there is pa, then Parashakti Paranishtha. That is how we pronounce this. Dhanyavadaha. V.N. Meena, can you try the same verse? Yeah. Namaskaram. Namaskaram. Parashakti Paranishta Prajnana Ghanarupini Madhvipanalasa Matta Matrika Varnarupini. So here Madhvi Pa Nalasa, there is a dirgha for pa na. Okay. Madhvi Pa Nalasa. Can you repeat? Madhvi Pa Nalasa Matta Matrika Varnarupini. Uttamam. Dhanyavadaha Bhagini. Shri Priya. Namaste ma'am. Namaste. Mahakailasa Nilaya Mrinala Mritutorlata Mahaniya Daya Murtir Mahasamrajya Shalini. So this Daya Murtir Maha, this has to be chanted together. Okay. So though if we split, it is Daya Murtihi Mahasamrajya Shalini. But since we have to chant, we are chanting this, we are doing the Parayana, we tell this together. Mahaniya Daya Murtir. I'll teach after me, you can repeat. Okay. Mahaniya Daya Murtir Mahasamrajya Shalini. Mahaniya Daya Murtir Mahasamrajya Shalini. Dhanyavadaha. Sanskritam Sundaram, same verse. Namaste, Mahoday. Namaste. The same one? Yes, yes. Okay. Mahakailasa Nilaya Mrinala Mridudorlata Mahaniya Daya Murtir Mahasamrajya Shalini. Uttamam. Dhanyavadaha. Ramesh Jayaraman Mahodaya, can you chant this Atma Vidya? Ramesh Mahodaya, you are on self mute. You have to unmute yourself. Ha. Namaskar Mahodaya. Namaskaram. Atma Vidya. Atma Vidya Mahavidya Shri Vidya Kama Sevita Shri Shodashakshari Vidya Trikuta Kama Kotika. Uttamam Mahodaya, Dhanyavadaha. Latha Sundaram. Latha Sundaram Bhagini. Ha. Kataksha. Yeah. कटाक्षकिङ्करीभूत कमलाकोटिसेविता शिरस्थिता चन्द्रनिभा भालस्थेन्दुधनुःप्रभा. So one small correction. So I'll chant once, you can repeat. Kataksha kinkari bhuta kamala koti sevita. Kataksha kinkari bhuta kamala koti sevita. So after this kinkari bhuta, you should not take a pause. Okay. Continuous. Kataksha kinkari bhuta kamala koti sevita. Can you try? Kataksha kinkari bhuta kamala koti sevita. Shirasthita chandranibha. Shirasthita chandranibha. So next one, it is not Bhalasthendu, it is Bhalasthendra, Bhalasthendra and Dhanuh Prabha. Bhalasthendra Dhanuh Prabha. Bhalasthendra Dhanuh Prabha. Bhalasthendra Dhanuh Prabha. So Mahapranas we need to observe. Dhanyavadaha Bhagini. So I think it is time. Okay, one last person and then we will close. Sumati Balaji, I think she's not Sumati Balaji, Hridayastha Bhagini. Sumati Balaji Bhagini, not able to hear you. Hridayastha, am I audible? Yes, yes, yes. Now. Hridayastha viprajna trikonantara deepika dakshayani daityahantri daksha yajna vinashini. Only thing is this Ravi Prakhya. Can you repeat? Ravi Prakhya. This kha is a Mahaprana. Ravi Prakhya. Kha. Kha is a Mahaprana. Ravi Prakhya. Yes, please. Hridayastha Ravi Prakhya Trikonantara Deepika Dakshayani Daityahantri Daksha Yajna Vinashini. Uttamam. Dhanyavadaha Bhagini. So we'll close the class today with the Mangalam. Sarvamangalamangalye Shive Sarvarthasadhike Sharanye Tryambake Devi Narayani Namostute. Dhanyavadaha to everyone. Look forward to meet you all again in the next class. I might have missed a few people in calling out your names, though you have lifted your hands. So next week, hopefully I'll remember and call out those who have not been given an opportunity. If not, please drop a mail to me so I can make a note of your name early itself. Though we have kept around 15 minutes, we still, you know, we could not give time for all the people who had raised their hands. Sorry about that. So next week, we will do the revision again after the new shlokas. Dhanyavadaha. Ram Ram Ram. Look forward to see you all in the next class.